3 najpopularniejsze ciągniki na AgroShow Bednary 2025 na stoisku LS Traktor. Miejsce trzecie, najbardziej kompaktowy MT125. Moc 25 koni mechanicznych, wyposażony w ładowacz czołowy, kosiarkę międzyosiową oraz koparkę. Miejsce drugie, najmocniejszy z oferty MT7-101. Silnik FPT, 4 cylindry, 3,6 litra, moc 101 koni mechanicznych. Miejsce pierwsze, absolutny bestseller, pierwsze miejsce w Polsce w rejestracjach ciągników od 30 do 70 koni mechanicznych. LS Traktor MT360 o mocy 57 koni mechanicznych. Wszystkie nasze ciągniki produkowane są w Korei Południowej i objęte 5-letnią gwarancją. Zapewniamy pełen serwis, zarówno stacjonarny, jak i mobilny, na terenie całej Polski oraz dostęp do części zamiennych.